Suk mwkhang nukjak. Mung Phrimala Reang, umor 38, tongo Korbukni Olindro kami o. Koktwma wngkha 5 August talni kwrak salo o jorao nokni nokhorwi thangmani, phiyaba tabukbo nogo kiphilya kho. Kaisa kok sawi thangmani bank-o rang nanani hwnwi. Wanalaijak tabuk nukhungni borokno karwi kamini lukurokbo haino. Nukhungo mungsa walaimanibo kwrwi, mungsa pherlaimungbo kwrwi. Phiyaba tini bai hati barsa kawi tongkha. Bank-o rang nana hwnwi nokni nokhorwi thangmani. Abo hai khlaino nukhungni borokrok koktwma thumnairokni bisingtwi o kwmanai Phirimala Reang no nugwi tongkhe lukurok sahor jabaidi hwnwi kok kwcharkha bwsai tei bahamjwk. Puila, puila khe bo ang khe hino, o busukno kisa larwkdi, rega tang thani hino. Hingkhe rega tang hino, hingkhe tini mui kwrwi ang naimaya. Larwk maya ari hino bo khe. Larwk maya hingkhe ang khe hino kisa larwkgadi, sa larwkgadi. O rubber bagan burkungo thangpui wai tongnai. Yang khe ya. Mui kwrwi de mai chamani wngya mui kwrwi le. Hingkhe bai bo borok tinano thang lanja. Bo se rega bondo hing khna thang. Rega bondo hing khna thang khe borok phaiya. Phaiya hingkhe bung se huo thanai rega bondo ya kha hingkhe rega thanai se aphuo. Hingkhe tei rega bondo hingkhe nung thang ti huo. O hok suya na pho dola sa hogoi phaidi. Hingkhe phanthok khok twi di, hingkhe torwi di ang thanai hing. Kono kai kaija se kwrwi. Hingkhe o abo dola sano hok paino phanthok khok phai ang pho. Phanthok khok no usuk phai khe kwrwi. Hingkhe oro ang busukno kwlaio ang bajnani bwsala. Borok o risi tongo, bandra o risi tong khe mchwi no thamo de nuk. Khe nukya. Khe nini thimo bede tong, tongo. Call khainai gadi, number kwrwi hingkhe ang khe tongo. Number dai sakha, sa hingkhe, bo mai sasa call khe call yachak ha phole. Mai sasa phi account check khe ni phai khlaio hini sao ang bono. Korbo o. Bo dina bo? Mongolbar dino, 5 tarik o. O mas ni na? O mas ni. Hingkhe? Bini o se hapmaya kho hini sao bo. Dokano sko hingye. Kebono nogo sawi de kwlangkha bo bank o thangnai hinwi? Nogo sanang ya bo. Nogo sawi bo saichung thangkha? Phungo kisisa sao sama, phung sa sa hing mangni. Thangya, ang bai khe hingya, nini le mohan bo hapmo kwrwi, rega bang se twi khoa, pata bang se twi khoa. Boni ye hiyamo bo kwrwi khe. Samung kwrwi mani hani tongdi, tongnai khe nogo hinwi bung turmano. Tabuk o nini nukhungni borokni yago phone da tong? Mobile twi twi bo? Tongo. Twiyo. Nini sondiho tabuk tamo? Bo nok nongkhorwi thangmani yagulo boro jaga thangwi tong sisi nwng? Sondiho to kwrwi. Nwng kono sondiho kwrwi nini thani? Sondiho kwrwi bo se o mui phalaima abo borok rok dong tong, mui to phao bo. Bini aro rok de sa omo number rok de lalaijak tongo, bono to samaya. Mui phalmo ba number phalak na. Abo rok dong tong, bo chwla wng tong, bo abo bo siya khe. Tamni bagwi omo hai khe nini tabukni nukhungni borok nokni nongkhorwi thang, abo agi rogo norok kok banglaima rok to tong? Kok banglaima kwrwi, kono kai kaijak kwrwi. Kono kwrwi? Nini ani hayung rok pho tongni sile. Bo nuk the phading. Tini bai hati barsa eba ek sapta laikha. Tabuk swk jora norok kono bini bagwi khoj khobor manya kho? Manya kho. Bisi bwswk kakha sagra norok nukhung khalaimani? Onek balo ha. 20-25 bosor din sadi. Kanai 25 rok le, 25 le kanai. O 25, 20-25 bosoro norokni omo hai agi rogo wngjak da tong? Kwrwi. Kwrwi? Kwrwi. Ekdom saliya bro. Bo wng thamo khe May mas, May mas ni swkang kisa wngnai. May mas ni porjonto se bong arkhe kok bang thango. Kurbela khe kok se bangya. Nogo bo kotor rokom paran borok bai bo mile tongma kwrwi kha. Khe nogo thuo ang mai misong khe bacha chao. Sari khe dogan tha. Hai, hingkhe ta bong mai tin char kan kai, dui kani mai lama ba, bo lama kai khino no, abo kai phaiye sapta keha se songnai. Bo phuru ni simi mui phalna seng? Bo phuru, 2-3 bosor ya taklai ni si. Prai Bwswk? March mase rok ma isongnai. O bosorni March mas ni simi. O mui phalphuru nini mokolo bo bahai sagra di, nini bwrwi nwng bo bahai khe nuk. Agi phailai phuru bahai tong, tabuk phalwi bahai tong. Agele hai khe wngya, tabuk mui phalo boro no kisa bini chaya khe nuk bono. Mui phal bahai chaya nuk. Bono ako, mui phalwi bo horong phaya, nanang phaya, o bini nogo ha chiwa kwmang thang khe ba. Nwng bai kok samani rok tongmani samani bo hai. Ya boro no May mas ni pujonto no kok hamya le sa thang bo. Bobo hai kok hamya sa, phone twi da sa na nwng bai tamo sa? Phone twi saya. Bo sao tang che apho. Hai nana rokom kok bo kisa, bono pho mui phanthok thaini songo pho tuk tuk song lukhlai khibo hai sao. Acha. Aron simi no kok bo phaio May mas ni simi no. Acha, sondiho bobo hai sakre nwng nini bwrwi tabuk suk jora na nogo phaiya kwmai tong na onyo chwla bai twi khar thangkha kubui kokno sadi hai se. Twi khaima to siya ang. Nwng abo kuno sondiho kwrwi? Samaya bikhe samani ang nukya o. Tomung no, patimung omo hai wngwi thangkha chwla twi thangwi tei masa bai thangwi paikha. Nwng bobo hai kha kanai? Kha kaya ang nukya khe bo bikhe samani. Nwng nukya sir nwng bisa saya hai hinmani kok sibla na? Acha. Nini khlaikha? Kheya. Buphuru khlai? Bo Sukrubaro. Sukrubaro? Tamni sa thanani je tongnai rok? Borok khe yo kaija rok dong lai. Hingkhe ang khe kaija wng lai ya, mungsa phano hugo thangmo se ar khe wng thang hinwi sa hui aro thana o. Bobo hai hingkhe nwng, borok bobo hai tei kok sa dati dati naituk ri manai? Ang hugo thangmo se nuk phaiya, aboni kok se. Bobo hai hingkhe dati naituk rinani kok rok sara sa borok? Naituk rini kok le saya o photo rok joma la ha, hingkhe abo soi rimo, abo rok joma la rw ha. Koija rok dong lai, hingkhe koija rok wng lai ya sa hwnwi sa khe phaiya. Khe kodui bobo soi ha. Soiye kodui khe bobo photo rok joma atta photo nang wng sao. Bo PS o norok wngkha khalai khe? Abo to ang samani yang tha. Korbu hinwi sadi ba? Korbu o, Korbu o khna. Korbu o khna. Nini bwrwini mung? Hirimala. Hirimala, umor bwswk wngkha na boyos? Boyos tai sama 40, aba 38 rok khe wngnai. 40, 38 bosor na? Acha, nini bumung khe? Chiradon. O parani bumung? Olindro para. Tabuk nokni nongkhorwi thangnai, nini tamo kwlai sakani? Ani bakrajwk. Nini bakrajwk. Puila nokni nongkhorwi thangphuru saida man nang? Siya hamjaknai. Berai tongo rega bondo naiba. Berai tongo. Hinkhe koita somoi rogo sakani? Koita somoi bono ang bo siya philai. Hinkhe nogo phaiwi nuk phailiya? Kunu jaga rogo thangnai hinwi nono sama rok to tong? Saya. Kunu jaga thangnai hinwi sama kwrwi na? Hinkhe tabuk nwng khoroksa hamjwk wngwi nini bwkrajwkni thani nini sondiho tamo tong? Bwba waisa waisa lai kok bang nwng bai ang tai se ro hinwi sao ani bakrano. Hai phano ang sakoya philai no mai musung tong ang bono aro thar khaiya philai. Nwng bai da kok banglai na nini bwkra bai? Ani bwkra bai. Nini bwkra bai. Nwng bai le kok banglai ma rok to tong? Kwrwi. Nwng bai le kok bangya na? Norok bahai sagra di tabuk nini bwkrajwkno nwng bobo hai wansuk tabuk nok nongkhorwi thangkha. Thangmani yagulo nini horok hamjwk wngkhe nini sondiho tamo tong? Ang ba chwla rok twi khai thani chai tong philai. Bahai khe nwng wansukha abo chwla rok twi khar thangani sagari? Bahai khe wansugwi mankha? Sakang bo bepar thangphun rok mui do do ho si chala nai phano ang nukya philai. Tam bepar thang? Tam bebsa khlai? Mui moka bepar, mui bepar, tok rok bepar khai Dalak bazar ro tang thang. Dalak man bin loge ni buru rok lai sa. Phaidi no thani ma jo tola tei ro hingklai thang ni sa. Abo nwng buini khugo khwnao? Saboni khugo? Parani borokni khugo? Parani borokni khugo. Buphuru ni simi mui bebsa khlaimani abo nwng saida man? Bono ang sai manya, dwkha philai. Dwkha? Agi mui bebsa khlaiya phuru bahai tong? Omo hai rok nura nuk nwng hamjwk wngwi? Nukya. Nukya? Aphuru le kaham nungwi tongma na? Kaham se. Nge tabuk bebsa khlaimani yagulo khe omo hai khe nukha. Khe nok rok le bahai kok rok samani phone rok bai khe khwna? Khaniya ang bwlai khoi se sao dogan ro thanai bo. O ra bagana te se thang phuru se tong rok se. Kok ro sai tong ni sabli. Bini tongmung bahai khe nuk nwng khoroksa hamjwk wngwi? Kisa tongmung juda khai nongkhorlai. Tongmung bahai juda sari abono srai srai. Nwng phalai suk haya sao kok gorom gorom suk thui tongo se rega thai bai bo se he bachai horo ang tongo. Abo sabni bagwi kok hamya sa? Bwsaini bagwi. Nini bwkrani bagwi? Tam tam rok hamya sa bwsari srai srai. Su tang chaya ni sa ang nwng bai tong chaya. Ni sa lai waisa sa busukno se ang nokha sansa tan lana arle larwkmaya ro ni sa. Oh, nini chwrai no? Khorok bwswk wngkha nini chwrai? Kaisa. Khoroksa. Khoroksa busuk ni, busuk manjak omo hai khe nwng norok nongkhorwi thangmani yagulo tabuk le bobo hai norok uansugwi tong kubui kubui da chwla nai thangkha na tabuk sujora nok nongkhormani kunu norok khobor rok mankha? Maya o bini jati gosti ron bo kol kha. Kwrwi ni sao halai salai chwng bataro bai se kisa rok kok sana horo de ro se 11ta bataro se kol habo. Waiting ro mano. Ne salai boni bwbwi rok bai bataro kok saini join tong le. Bo halai sino khoi tong nai sa salai tong le khe. Tao nini bwkrajwkni number o norok call rok khlai na khe? Naijak, sudu switch off ni sao. Switch off ni sao. Hingke nwng hamjwk wngwi tabuk nini bwkrajwkno naitugwi karinani wngthung, lukurokni thana borok kok kwchar. Kachani musu. Tam hwnwi lukurokni thana kok kwchar musu? Kisa lakhoni musu, bai tinja tongmung ong lakhoni musu phili, naini musu phili. Nainani musungo lukurok nukha hwnkhe sanani wngthung. Mobile number kisa sari nini. Ani mobile number de? Norokni mobile number sari, norok nukha. 9362716831. O number o call khaikha hwnkhe norokno mannai. Nwng khe bini hamjwk tamo okra da kusura na bumung hai? Okra. Okra. Nini bumung? Sunia Tripura.